lam boh seunéh nyan, lôt teuh tatamong keunan. Santri nyoe teuh taculok keunan lôt. Peu kheueh lôt lam fakir, peu kheueh lôt lam miskin, peu kheueh lôt lam gharim. Ka keuh tajok. Meunyoe hana, hana jok. Kiban makna hana? Santri nyoe aneuk ureueng kaya, geujok péng rumoh sép-sép sabe, bahkan leubeh. Ya, sép geujok péng. Hana saban lagèe aneuk gob. Nyoe kheun mukfi bin nafakah. Ureueng cukup deungon nafakah. Nyan ka hana tajok. Karena gobnyan tergolong dalam golongan ureueng cukup, ureueng kaya kira. Meunyoe santri nyan hana sép péng. Han sép tinggai dayah aju han sép. Nyan itamong dalam kotak, dalam kategori fakir. Tajok teuma keu santri nyan, tapi ateueh nama fakir, kon ateueh nama santri. Man kadang-kadang di santri nyan péng teuh geujok i gampông sép, tapi hana ngon bloe kitab. Geumutang lah kitab bak keudè, bak toko kitab untuk geubloe kitab, geumutang bak gob dum. Nyan tajok zakeuet keu santri nyan ateueh nama gharim, kon ateueh nama fakir. Ya, beuna. Jadi, nyang langsung mutlak keu santri, kan hana. Hom kadang na peue laén nyan hom. Man na lam saboh kitab meunoe. Hak sabilillah, wa yajuzu tasarrufu fi sabilillah ila man istaghala bil ilmi syar'i. Li'annahu jihadun fil ma'na. Jeuet tajok hak ghudzah nyoe, yaitu hak muprang sabilillah kepada ureueng nyang meugadôh deungon ileumèe syar'i. Ureueng seumeubeuet istilah jih ataupun ureueng beuet. Karena sesungguhnya itu jihad pada makna. Geukira ureueng muprang jih nyan pada makna. Watèe tatanyong bak gurèe-gurèe ataupun takalon bak kitab-kitab laén, nyoe peundapat that laén dan hana jeuet tapeugah ata nyan. Bèk tamai peundapat nyan. Ha, han geubi amai ngon peundapat nyan. Jadi, ha, bèk tamai peundapat nyan berarti ka keu lagèe nyang kana aju mantong. Meunyoe na dalam fakir, tajok hak fakir, meunyoe na dalam hak gharim, tajok hak fakir, hak gharim. Laén nibak nyan mudah-mudahan sang hana ileumèe tanyoe. Jadi, na mantong masalah zakeuet keu santri.